Alright, goodbye Canada. I'm coming in. Hello US of I. Pag kuya okay sa tanan, no? Bay. So di na kakainanglan mo langoy. Di na kakailang actually guys, di na kakainanglan mo langoy para mo. Maglayo nimo. Huwag mo pugong nimo. Approve kay sa tanan. Pwede pa ka magkaon-kaon dia, makatabok na ka. Yeah. US. No need to swim. It's good that we know about this. Left side only US na diha. Right side mo na diha. Canadian. Nice.